Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hana Kamila Naura Yasmin dari kelas 11 RPL 4 nomor absen 29 SMK Telkom Malang angkatan 28 akan melakukan sebuah praktikum di mana saya membuat tutorial cara memasang konektor RJ45 pada kabel UTP yang nantinya akan saya uji cobakan pada dua buah laptop. Jadi simak kelanjutannya pada video berikut. Jadi alat dan bahan yang kita butuhkan ada dua buah perangkat laptop, satu buah tang krimping dan tang potong, satu buah LAN tester jika ada, kemudian ada dua buah kabel UTP dengan cat 5E dengan panjang masing-masing 2 meter dan 6 buah konektor RJ45. Di sini kita nanti akan merakit dua macam kabel. Yang pertama kabel straight, yang kedua ada kabel cross. Untuk merakit kabel straight, langkah pertama buka pilihan kabel dengan cara mengupas bagian pelindung luar kabel yang berwarna abu-abu, jangan sampai mengenai bagian dalamnya. Di sini kabel masih berbentuk pelintiran, jadi kita buka satu persatu hingga menjadi individual. Kemudian kita susun warna urutan kabel sesuai metode straight seperti gambar berikut. Jadi untuk merakit kabel straight, kita menggunakan metode T568B. Yang pertama ada warna putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, kemudian coklat. Setelah itu kita luruskan kabel. Setelah dirasa kabel sudah lurus, kita potong menggunakan tang krimping. Usahakan jangan melepas tangan Anda sehingga kabel tetap lurus. Nah, kalau serasa kabel sudah sejajar dan diurutkan, kita masukkan ke dalam konektor RJ45 dengan cara mendorong hingga benar-benar masuk ke dalam dan pastikan semua kabel posisinya sudah benar. Usahakan dengan cara menekan sehingga kabel itu menetap di konektor RJ45. Kemudian kita kunci dengan tang krimping hingga semua pin pada konektor RJ45 sudah menjepit tiap-tiap kabel. Jika sudah melakukan hal tadi, kita melakukan pada ujung sisi lainnya. Setelah selesai terakit, kita akan melakukan uji coba pada alat yang bernama LAN tester. Nah, di sini ada 3 lubang, dimasukkan pada lubang ini dan ini. Nah, kemudian kalau sudah kita hidupkan. Nah, bisa kita lihat di sini lampunya nyala berurutan dari angka 1 hingga angka 8. Artinya, kabel LAN ini sudah berhasil untuk dijalankan dan dapat dijalankan pada laptop. Yang kedua, kita merakit kabel cross. Jadi sebelumnya saya sudah menggunakan metode straight pada sisi satunya, sekarang kita menggunakan metode cross pada sisi satunya lagi. Yang pertama, kita buka pilihan kabel dengan cara mengupas bagian pelindung luar kabel yang berwarna abu-abu. Jadi sama seperti langkah-langkah yang tadi, kita buka satu persatu pelintiran ini hingga menjadi individual. Setelah itu kita susun warna sesuai urutan warna metode crossover T568S dengan merapikan kedua ujung kabel. Yang pertama ada warna putih hijau, putih orange, biru, putih biru, orange, putih coklat, kemudian coklat. Setelah itu kita luruskan. Nah, untuk mensejajarkan kabel, kita memotong bagian ujungnya. Dan jangan sampai melepas tangan Anda.
Setelah selesai, kita masukkan ke dalam konektor RJ45 dengan cara mendorong hingga benar-benar masuk ke dalam dan pastikan semua kabel posisinya sudah benar. Selanjutnya, kita kunci konektor menggunakan tang crimping hingga semua pin pada konektor RJ45 sudah menjepit tiap-tiap kabel. Setelah selesai merakit pada sisi straight dan sisi cross, kita lakukan uji coba juga pada alat LAN tester tadi. Lakukan hal yang sama, kita masukkan pada lubang di sini dan di sini. Setelah selesai memasukkan pada lubangnya, kita nyalakan. Nah, bisa dilihat di sini angkanya menyala secara berurutan, yang artinya ini adalah kabel straight. Ya, yang di sisi lain angkanya menyala tidak secara berurutan, yang artinya ini adalah kabel cross. Kemudian, kita uji cobakan pada kedua laptop untuk memindahkan file. Pertama, kita memasukkan kabel LAN pada kedua port LAN pada laptop. Di sini kita menggunakan kabel straight cross yang tadi sudah dirakit dengan metode crossover. Setelah selesai memasukkan kabel LAN, kita setting Ethernet pada laptop pengirim terlebih dahulu. Untuk settingannya dapat dijalankan seperti berikut. Di sini saya akan contohkan memindahkan file screenshot dari laptop pengirim ke laptop penerima nantinya. Setelah dirasa sudah selesai sharing file, kita setting Ethernet pada laptop yang digunakan untuk menerima file tadi. Untuk langkah-langkahnya dapat dilihat seperti berikut. Nah, dapat kita lihat di sini file screenshot yang tadi kita kirimkan sudah ada di laptop penerima. Untuk memindahkannya pada penyimpanan laptop,
kita tinggal copy paste ke tempat yang kita inginkan. Dengan begitu, uji coba pada laptop menggunakan kabelan sudah berhasil. Oke, itu tadi tutorial dari saya. Bisa dicoba oleh teman-teman di rumah. Apabila ada kesalahan, saya minta maaf. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.